Sa bula, ni mata vinaka tale mai na taci keitou ena matavuvale levu vaKarisito. Ena yasana e 14 ena noda Viti, na veitikotiko vakaturaga keitou kaya eke, ni sa bula vinaka saka. Ni bula vinaka na vakalesilesi vakamatanitu ena veivanua duidui o ni veiqaravi tiko kina. Vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai, keitou kaya tale ga ni sa bula vinaka. Ni bula vinaka na taci keitou o ni sa vakaitikotiko ena taudaku kei Viti, Ositerelia, Niusiladi, ena vanua levu Amerika, kemuni na tiko e Esia, se na tiko mai Europe, keitou kaya bula vinaka, vinaka vakalevu na dau veinanumi tiko mai. Tiki ni gauna oqo eda vakavinavinaka tale ga ni rau bula vinaka tiko na tamata ni Kalou, rau vakaio tiko me rawa ni rau mai tiki tale tiko ni veitalanoa ena dua tale na vula tolu vou, na ikarua ni vula tolu ni 2026. Tiko kina e 13 na iulutaga eda na vavaca tiko yani ena vula oqo o Maji, na vula o Epereli kei na vula o Me. Na vakasama ya, 26 ni vula o Maji, tou na ciciva tiko yani, tou na tara na Epereli, vula o Me kei na June, e? Eda vakavinavinaka tiko kina vua na Kalou, drau bula vinaka tu na tamata ni Kalou. Vinaka vakalevu na vakaio tiko mo drau vakaitavi ena cakacaka oqo. Sa dua na datou masu, talatala, kerekere me sa dua mada na datou masu. Turaga, vinaka vakalevu na nomuni na vakatakila vei keimami na nomuni lewa vuni, na iotioti ni veivakarautaki o ni vakayacora saka tiko mai lomalagi. Ni vakadikeva tiko na isoqosoqo lotu keimami sa bula tiko kina, na lotu vaKarisito, ena otioti ni gauna oqo. Na nomuni vakadidike ena kauta mai na veivakabulabulataki, veivakaukauwataki vei keimami ena lesoni keimami na vulica ena macawa oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni na veituberi keimami, na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, kei na veidina keimami na vulica me rawa ni veivakasalataki, veivakadodonutaki ka vakauasivi me vakabula e levu na yalo era se mataboko, levu na yalo era gadreva me ra vakabulai. Vinaka vakalevu na nomuni na veisereki vei keimami ena dina nomuni vosa keimami na vulica vata tiko ena macawa oqo, ena vukumuni Jisu na neimami iVakabula. Emeni. Emeni. Da vakavinavinaka tale ga ni bera ni toso noda veitalanoa ena vukudra eso na tacida era sa dau marautaka tiko me ra dau vota na lesoni. Kila eso sa baci vakarau, ira na vakasarasara tiko ga na talevoni. Sa na vakarau sara toka ga oqo se so sara na tekivu share oti, e? Me ra vota yani. Vei kemuni na sa vota, vinaka vakalevu. Keda tale na so se da qai vakasama tiko, rawa tale ga ni da na vota. Vei keda na qai sarasara tiko ga na walesi platform, ena veiretio yaloyalo, vakamamasu, kerekere na tiki ni gauna oqo, ke rawa ni da duavata ena cakacaka ni Kalou, me rawa ni o bau tabaka mada ga na nomuni talevoni, sema mai ena Hope Sabbath School Fiji. Me kea rawa ni da vota kina na itukutuku oqo, era vakaivotavota tale ga kina na tacida era sega beka ni se kila, sega beka ni ra sema tiko mai ena tiki ni gauna oqo. Vakadua saka tale, vinaka saka vakalevu vei kemuni na dau vota tiko. Kemudrau na turaga, na ulutaga na vula tolu oqo, dua na ulutaga wananavu, ne? Ulutaga ena vakavure vakasama, ulutaga ni veivakabulabulataki ena noda tubu cake ena noda veiwekani kei na Kalou. Emeni. Kemudrau turaga, na veiwekani, drau vakamacala mada vei ira rai tiko mai ena vakasama na veiwekani. Vinaka vei kemuni, ni bula vinaka na lewe ni vanua. E vakavinavinaka ni ulutaga na vula tolu oqo keda na mai vulica tiko na noda tubu cake noda veiwekani vata kei na Kalou. Me matata ena inaki ni nona mai lia tamata o Jisu. Me vueti keda mai na noda mate tu vakayalo, me da rawa ni bula. Ia ni da sa vakabulai, ya na vanua e kaya tiko kina na ulutaga ni lesoni oqo, eda na tubu cake tiko na noda veiwekani, noda veikilai vata kei Jisu. Me da kila na noda itekitekivu, da tekivu donu vata kei Jisu. Ni kaya tiko na iVola Tabu, ni da mate tu na noda caka cala, sa qai rairai na loloma ni Kalou, ko e vu ni bula vei keda kece. Ia ni da sa vakabulai, oqo e dua na ka bibi, ka levu era na lai kaya kina, ka ra mataboko tu kina ni ra sa mai dede tiko ena nodra tiko na loma ni lotu. Era sega ni kila na noda bula vakalotu ena veisiga, e vakatautaki tiko na noda tubu cake tiko vei Jisu, na noda veiwekani, noda lako vata, noda masu, noda lotu, na ka kece da cakava tiko ya, ena vakatautaki tiko na noda tubu cake. Kau vinakata meu kaya e dua na itukutuku e mosimosi qo, ena mosimosi vei keimami mada ga, keda sa yacova na itutu vakaitalatala. Tutu vakaitalatala e sega ni kai kina ni ko sa uasivi cake na bula vakayalo, se e dua na ivakatagedegede ni ko sa uasivi cake mai vei ira kena vo. Na talatala vata kei ira kece ga na ivavakoso, eda muria tiko vata ga e dua na gaunisala. Eda tubu kece tiko ga na noda veiwekani kei na noda veikilai kei Jisu. Kena ibalebale se bera ni dua se yacova. Ya keitou na vakatavulici na macawa oqo, na tubu cake vei Jisu, me dau vei Jisu, vaka tiko na veitaucici cere. Da se cici kece tiko ga oqo. Se bera ni dua, eda na qai lai tauca ga na ulu ni cere ena dua na gauna. Na vale. Brother Save. Dou, so na gauna so dou lako mai, dou kaya vaqo, ei, na wekaqu. Io. E? O kila vakacava ni dua e wekamu dina? Kevaka mada e sega ni sema vakadra. Io. E, kila vakacava koya e ka dina, vata kei koya e ka daidai? Na vakalevu, qasenivuli. Au kila ni au via vakabula tale ga vei ira na lewe ni vanua era dau sema tiko mai, vei ira na wekaqu. Vei ira na wekaqu. Dou bula vinaka, vinaka vakalevu na dau veisemati tiko mai na vatavata oqo. Na vuku ni ulutaga oqo na veiwekani. Au kila oqo e dua ga na me matanataki kina na loloma. Na loloma, e? Au kila ni na lesoni sa oti, ena vula tolu sa oti, tou veitalanoataka tiko kina na loloma ni Kalou. Vei ira na nona tamata, kei na loloma a cakava o Paula vei iratou na nona lewe ni lotu, vei iratou na nona itokani. Koya e kauwai sara tu kina vakalevu. Na nomuni taro, e taroga mai na taro oqo, se vakacava ke dua e kacivi iko mai na wekaqu. Ni dua e kaci mai na wekaqu, o koya e appeal mai ena, se kerekere mai ena yasana ni noqu loloma. Okay. Se kerea mai o koya na noqu loloma. Na wekaqu. Au kerea mada na, se dua beka na ni bula vinaka na wekaqu. E taroga mai o koya na noqu loloma. Na loloma ya, au sa na qai raica na gaunisala cava kevaka keirau veikilai, ena vuabale yani na loloma ya. Kevaka e dua ko keirau se qai sota ga vakadua, ena rawa ni vua yani na loloma, ia ena vaiyalayala toka ga, ka na veiduidui vakalailai vei dua koya keirau sa veikilai rawa tiko. Koya e dua na vanua au via vakaraitaka kina. Na veiwekani, o koya e dua ga na vatakarakara ga ni veilomani, na loloma. Veilomani, e? Io, na loloma. Okay, sa tiko noda vuvale, e? Vuvale na veivesakasaka toka kevaka o kacivi dua o nodratou nei na gone se o tamadratou lailai. Io. Mo kaya vua, ei na wekaqu. Io. Baleta nodrau matavuvale? Baleta ni matavuvale. Matavuvale. Kena ibalebale kevaka tou lewe ni dua na matavuvale, tou veiwekani. Io. Ia, baleta ni dou dra vata. Io. Na veiwekani e rawa ni tara e dua na ivakarau ni sema, ka rawa ni lako mai taudaku. So eda sema kina vakadra, ka so e cava. Io. So tale ga e sega. E dua na ka me vesuki keda vata. Io. Na vakasama tukuni tu qori, kila na weka, e? Io. Weka tiko na isema. Qai tukuna vaqo o koya veiwekani. Io. Era vulica na gone koronivuli, ni tukuni na veiwekani, ka vaqo ira, e taura e rua na ilawalawa. E caka mai, kau cakava lesu. Au cakava lesu, vaka na talanoa. Io. Talanoa le dua ga. Ke sa tukuni veitalanoa. Kena ibalebale talanoa mai, talanoa yani. Veivosaki. Qo ni tukuna o koya veiwekani. E dua e vakatetea mai na isema qo, ka saga o koya me vakatetea mai na loloma. Emeni. Ciqomi sana qo, koya tiko sana qo, me sasaga tale ga o koya me vakalesuya tale na loloma. Emeni. Ni sema. Me talatala? Okay. Tikina ena yavutaki kina noda veitalanoa nikua. Yavutaki tiko ena Joni wase 15, ena tikina e 9. Joni 15, ena tikina e 9. Dua na tikina bibi qo. Io. Na tikina e 9, e vakatoka vaqo na kena rorogo ena iVola Tabu vakaviti. Me vaka sa lomani au ko Tamaqu, au sa lomani kemudou vaka tale ga kina. Dou tiko ga ena noqu loloma. Emeni. Au kila ni na lesoni qo, na ulutaga qo, rau sema via sema vinaka sara tu ga. Ni raica na, e dua ga na tikina qo, e tolu na loloma e vakaraitaki kina. Na imatai ni loloma, ko na loloma eda dau sega ni dau raica vakalevu, se da kauwaitaka vakalevu, qasenivuli. Ko na loloma e solia mai o Tamana vei Luvena. Na Kalou na Dauniveibuli, vei Jisu Karisito. O rau qo, o rau na vosa na loloma, o rau na vosa. Na loloma o rau. O rau na loloma. God is love. Io. Ko na loloma ya, ko ya qai mai soli tiko vei keda, ko solia mai na Gone Turaga o Jisu Karisito vei keda. Keitou leqataka tiko ga mo lomani. Mo lomani. Na lomani me, na loloma me gole mai vei kedatou. Io. Io. E talei na tikina qo e uca tu ni tou version e macawa qo. Dou na raica na context, e? Context e wili tiko kina na pretext vata kei na context. Vei na tikina qo. Io. E liu mai na tikina i cake, na tikina e 4 kei na tikina e 7. Kevaka dou sa tu vei au, ka sa tu vei kemudou noqu vosa. E? Tikina e 4. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Abide in me and I will abide in you. Sa qai me rogo tiko na neitou tikina qo. Kevaka ga sa lomani au ko Tamaqu, kau sa lomani kemudou vakatale kina, dou tiko ga ena noqu loloma. Abide in Christ, a qai kena na tikina e 9 qo, abide in his love. Io. Kena ibalebale na varurugi iko, e ologi iko sara tu ga na nona loloma na Kalou. Qai dua tale na vosa e vakayagataki qo na tikina e 11. Au sa vosataka na veika qo vei kemudou, meu marau tiko ga ena vukumudou, ka me sinai na nomudou marau. Kena vakaviti e sega ni vakaraitaka sara tiko na ka qo. Io. You will abide in my joy. Abide in me, abide in my love, abide in my joy. Sa rauta kena da share-taka tu, the joy of the Lord is my strength. Yes. E? Koya oqo na iyaloyalo keitou mai raica tiko. Ni vinakata na Kalou meda sema, ia ni da sa sema ga vua, kei na ivaqo, keda vakarurugi sara tu ga na nona loloma. Amen. Na nomu bula ena vua mai na loloma kina. Vaka kina oqo na marau, na vakacegu ko sega ni solia vuravura. You will abide in my joy. Vakacegu sega ni solia rawa vuravura ena, e talei na nomu sa bula tiko ni sema. Dua na vosa e vakayagataki tiko ke, you will abide in my life. O na sema bula tu ki na noqu loloma. Ia na veiwekani koya na qai matanataki ena noda bula na veisema. Amen. Na wale, vakasama vinaka ra veiwekani, ni sa raica tiko, va sa kaya tiko brother Save, rau sa vosa tiko na turaga. Tou, kena levu na gauna keda dau taleitaka wale ga me dua e lomani keda. Kevaka e dua e lomana tale dua e sega ni lomani iko, o na sega sara ni kauwai kina cava? Sega. Loloma, e? Io. Raica na veilomalomani tou raica tiko qo, vaka e kaya na vakasama qo rau sa vosa kina turaga. Na loloma, ka kaya tiko na Jisu, e lomani au o Tamaqu. Ko na loloma vata ga lomani kina o koya, sa qai lai kaya tiko na koya, au sa lomani kemudou vaka tale ga kina. Kena ibalebale na loloma ga koya e lomani kina o koya, na nodrau isema. Koya qai vakatetea na veilomani ya, na loloma ya me yacovi cei? Keda. Yacovi kedatou mai. Mani sa yacovi kedatou mai, ni bera ni tou ciciva ena lesoni qo. E inaki ni Kalou, sa qai lai basika sara tiko na tikina e 12. Sa qai lai tukuna o koya, sa noqu vunau oqo, mo dou veilomani me vaka kau sa lomani kemudou. Kevaka au via sema, sa noqu ivunau oqo, me vaka kau sa lomani kemudou, mai na tikina e 9, e? Io. Au sa lomani kemudou vaka tale ga kina. Sa noqu ivunau oqo, dou veilomani, me vaka au sa lomani kemudou, kevaka au tou via tomana, me vaka na nona loloma vei au o cei? Na Kalou. Na Tamaqu. Kena ibalebale, e dua tiko ga na gaunisala ni loloma davo tiko qo. Io. Ko sara. Io. Koya ga ya o na vuna ko e bibi tiko na vosa qo. Baleta ni na loloma qo e vakaraitaki wale ga na kena ivolavola e vei mai wasewasea toka. Ia oqo na loloma ga mai vua na Kalou, ko e drodro sara tu ga mai vakadodonu qo vei keda. Io, e talei, me vaka na loloma mai vua na Kalou, e nona itovo sara na Kalou. Nona itovo. Matai ni Joni 4:11, na kaya vaka, God is love. God is love. Na itovo ni Kalou qo, na nona bula ni loloma qo, qai lomani keda kina. Sa totoka sara. Koya vei keda na veiwekani, e vua ni noda veiqaravi, vua ni noda veimaliwai. Na isema kece ni noda veiwekani, e semati keda ga ki vei ira kece na kena vo, na loloma. E, talatala. Koya na loloma qo, koya mai na lesoni sa oti. Koya e yavalati Paula tu na gauna e sotava tu kina na dredre. Sega ni cegu o koya. Na nona tukuna tiko na vinaka. E tukuna mada ga ni talanoa ni nodrau vesu vata kei Sailasa, e? O rau sa vesu tu i loma. Qai kerekere tale mai o ratou na yadra. Sa kerekere, drau vagagalu. Baleta ni sa kacaboti tu na domo ni sere na vanua ni sogo kina, sega ni tabonaki rawa. Sa koya na ni vakaraitaka tiko ni o sa abide in love, abide in joy. Sa kena vakaraitaka ni o gauna o sotava tu kina na dredre, sa qai o domo ni sere tu. Mo vakavinavinakataka tu ni o sa raica tu na loloma levu ni Kalou. Ia na rai vakatamata. O iko dredre, o koya e sotava tu na dredre, vesu tu. Au marautaka toka na vakasama qo, keitou tomana sobu bera ni tou dolava na loma ni lesoni me tou sa curuma yani. Koya e kaya tiko na tikina 12, sa noqu vunau oqo, mo dou cava? Veilomani. Mo dou veilomani. E? Oti ya sa qai, me vaka au sa lomani kemudou. Tikina 13, sa qai tukuna o koya, sega na loloma, nona loloma e dua na tamata me sivia cake na ka oqo. Solia na nona bula ena vukudra na kai mataqali loloma oqo, na loloma e sega ni dau nanumi koya, vakataki koya. Na nona loloma e sega ni binia ga na ka e nona. Na loloma e sega ni vakatau, ni vosota, na vosa vakaperitania, e. E sega ni loloma ena vuku ni emotion, na vuku ni nona vakaciri loloma vua, na vakaciri loloma e raica. Na mataqali loloma oqo e sega ni yavutaki ena nona tarai na nona vakaciri loloma. Na loloma oqo, o koya e digidigi me loloma. E digitaka o koya ka vakadeitaka, e se musuki koya kina me lomana. Lau qo sega ni loloma tatavukivuki qo, ko sa qai tomana sobu o koya. Sega na nona loloma e dua na tamata me sivia cake na ka oqo, me solia na nona bula ena vukudra na wekana. Oti sa qai tukuna o koya, dou sa wekaqu kevaka dou sa kitaka na ka kece ga kau sa vakarota vei kemudou. A raica? Ka solia na nona bula vei ira na wekana, baleta na ka mai cakava o koya. Tukuna o koya, keitou tou na solia. Tukuna o koya, kevaka keitou, tou sa na qai wekana. O koya wekada tou mai solia na nona bula ena vukudra na wekana. Keitou me tou lai cakava. Sa qai tukuna o koya, tou sa qai cava? Tou sa qai veiwekani. E talei na ka e kaya mai na tikina tiko, dou veilomani me vaka au sa lomani kemudou. Na gauna sara ga e lomani keda kina na Kalou, me vaya tale ga na noda veilomani vakatamata. Amen. Ia, mataqali loloma vakacava a lomani keda kina? For God so loved the world that he gave. Ya na loloma ko lomani keda kina o koya. Solia na ka vinaka, na luvena e dua bau ga. Koya tale ga sa qai kaya kina tikina e 4, sa sega na nona loloma e dua na tamata me solia tale ga na nona bula. Nona bula. Na tamana e solia na luvena ena vukuda. Qai kaya o Jisu, na loloma vata ga e solia, cakava o tamana me baleti na vukuda, keda tale ga meda cakava na mataqali loloma. Meda solia tale ga na noda bula ena vukudra na wekada. Dina taucoko. Okay, ya na vanua e yavutaki tu kina na veiwekani qo. Ya na ka e namaka na Kalou meda cakava. E sega ni rawa ni dua na kena vakasama qo, au se vakasamataka mada se ka wawa mada mataka, e? E sa koya sara ga kemudrau na turaga, vei kemuni na taci keitou ni sema tiko mai. E sega tale ni vaqo keda vosa vavalagi, e? If, e? Ia au na cakava kevaka. Ia. O koya sega ni tukuna ke o koya na kevaka, tukuna o koya me caka. Ia, ni da raica na vuravura dina eda bula tiko kina. Au dau kaya vei ira qo na vuli mai koronivuli. Na veika kece eda vulica tiko qo i loma ni kalasi, qo na veika e vakayagataki ena vuravura dina, in the real world. Ni da taubale ena matamata ni bai ni koronivuli, meda curuma na vuravura dina. Na veitalanoa koya e caka tiko qo, e gadreva na Kalou me vakayagataki ena vuravura dina, na taubale kina e dua na luvena, dua na ibulibuli ni liga ni Kalou ena nona bula ni veisiga. Okay, kemudrau na turaga. Ulutaga na vosa vakaperitania, ka vaqo koya reality check. Okay, gauna qo me tou sa dikeva na ituvaki dina ni noda bula, o keda ka namaki tiko me rawa ni da sema se da mai maroroya na veiwekani ka sa tekivutaka na Kalou vei keda. Keda ituvaki, kemudrau na turaga, o koya da saga tiko meda loloma. Keda ituvaki mada. Ia, e kaya tiko na ulutaga qo na keda ituvaki ni bula vakayalo, e? Ko na ka dina qo. Ko na ka dina. Ena 2026 da sa tiko kina qo. 2026 tou sa tiko kina qo. Sa via taroga mo lomalagi, vanua cava sa yacova tu na nomu bula vakayalo? E sega ni na tukuni keda na noda itutu vakalotu, au sa kaya oti. E kaya tiko mo taroga tiko mo lomalagi, e vakacava tu na nomu bula ni loloma? Baleta na bula ni loloma ena tovure ka na vua cake mai kina na bula ni sema kece ni veiwekani. Ena vakaraitaki mai ya na nomu, kei na nomu cakacaka kece ni veiqaravi ena vakatakilai tu ena bula ni loloma. O koya ena biligi iko tiko, e? Ka vakavinaka kina ena vuku ni lesoni ni macawa oqo, na lomalagi sa via raica mai me sa rairai na itovo ni Kalou ki na noda bula. Na ivunau levu meda na vunautaka kina na italatala kei keda kece na dauvunau oqo. Na ivunau me sa kakua ga ni rogoci me sa saravi. Da kakua ga ni laivi ira na lewe ni lotu me ra cakava na ka. Keda meda sa vakaraitaka sara ga na bula ni loloma. Me ra rogoca na loloma, me ra raica tale ga na bula ni loloma. Amen. E vakacava na kote qo? Vakacava na kote? Levu na gauna na kote qo dau vakaFarisi na levu na gauna. Isa. E? Io. Ko sa na ka Jisu, me uasivi cake na nomudou vakabauta mai vei ira na Farisi, na nomudou lotu. Okay, okay, okay. E vakacava noqu lagasere? E rawa ni ubia tale tu ga na kote qori na nomu lagasere. Na valiu. Baleta na bula ni loloma e ka ni ono na siga, sega ni ka ga ni Siga Tabu. Vakacava ke so era lai, era tarai ena domo ni noqu sere? Kena memela na domo ni sere, se cava na, se rogorogo ca na domo ni sere. Na vakaciriloloma. Me tarai na rua na yasana, tarai ni cudru, tarai ni marau. Okay, okay, okay. Okay. Io, au vakavinavinaka ena vuku ni ka vakaraitaka tiko talatala. Baleta ni dua na ka e vakaraitaka o koya ni dodonu me matanataki, matanitaki na loloma oqo. Na ivunau me sa matanataki. Ni matanataki e dua na ka, ko dou na kena ivosavosataki, action speaks louder. Io. E lelevu era na vakabauta vakaukauwa sara na ka era raica ni ko cakava mai na ka o tukuna. Rawa ni o tukuna toka ga, au sa vakaloloma dina, au sa lomani koya sara. Koma, vakalelei, full stop. Io. Sa koya sara. Sa koya sara ga na loloma o vakaraitaka toka. Isa, au sa lomani koya sara. Loloma ni vakaciriloloma toka. Se vakalomalomana toka na nona vakalomaloma. Io. Koya cava ena raica o ira ni iko loloma. Iko sega ni tukuna dua na ka, o kauta dua na ka mo lai vukei koya kina. Kauta beka dua na village kakana. De via kana tiko. Se kauta beka dua na nona isulu ni rai batabata tu beka. Se me vaya. O koya e vosa, se o koya e cakava. O cei o ira na raici, o ira na raici kemuni tiko mai. Na raica, sa dua tamata dau loloma dina. Sa turaga vinaka dina, loloma. Okay, ia. Na veiwekani, tou sa raica mada dua na tiki ni Vola Tabu, e. Da raica mada, ni vosota, e so na gauna na veimosimosi. So na gauna e vaka e kena irairai beka ni na viavia, na vakasama, de vaka e via tonotono mata. Ia, tou sa na veitalanoataka mada na vakasama ni reality check, se noda dikevi keda dina, o cei dina o keda. Tuvaki ni noda bula ni veiwekani kei na Kalou. Tou raica mada na Vakatakila wase 3, kemudrau turaga. Qo dua na tiki ni Vola Tabu kilai levu, e? Vakatakila. Vakatakila wase 3, tikina e 14, tou raica mai na yacova na tikina e 17 mada, bera ni yacova sara na 21, e? Na veiwekani, na itukutuku kina isoqosoqo lotu. Na vanua e tusanaki kina na loloma ni Kalou. E seretaki, e vakacaucautaki, e dau vunautaki, e caka na kena veituberi. E so na gauna, e rawa ni caka tiko ga me sa vaka e ivalavala ni bula vakalotu, e? E rawa ni da vakaitavi tiko ga ena cakacaka ni Kalou, e yali tiko se da calati koya na Kalou ni cakacaka oqo. Kemudrau na turaga, de vinaka me wili mada ya, tou veitalanoa mada yani kina ena keda ituvaki dina, o keda ka nanumi tiko oqo meda idewadewa ni loloma oqo. E. Mo volavola tale ga vua na italatala soqosoqo lewe ni lotu mai Letiosea. Sa tukuna na veika oqo na Emeni, o koya sa dau tukuna na ka dodonu ka dina, e ivakatekivu ni cakacaka ni Kalou. Au sa kila na nomu cakacaka, o sa sega ni batabata se katakata. Au sa vinakata mo batabata se katakata. Ni ko sa katakata vakalailai ga ka sega ni batabata se katakata, kau na luaraki iko mai na gusuqu. Tikina 17. Ni ko sa kaya tiko, au sa vutuniyau, ka sa levu na noqu iyau, ka sa sega na ka au dravudravua kina. Ia ko sa sega ni kila ni sa iko ga na ka lomani, na ka vakaloloma, ka dravudravua, ka mataboko, ka luvaiwale. Sa. Dua na itukutuku levu. Tuvaki ni bula. Tuvaki ni bula. Tuvaki ni bula, io. Io. Au kaya mada ga, iko na raica qo na neitou ulutaga tiko na reality check na macawa. Qo e dua tale na kena vosa, keda na vosataka na kena gauna qo vei keda na cakava na management. Qo na SWOT analysis. Vakadikeva na ituvaki ni lotu ni vakabauta ena gauna qo eda bula tiko kina o Jisu. Qo na soqosoqo lotu mai Letiosea, na ikavitu ni soqosoqo lotu. Na ituvaki ni bula vakayalo ni lotu vaKarisito ni se bera na nona lesu vakarua mai. E dua na ituvaki vakaciriloloma toka. Vakaciriloloma. Da sa sega ni kilai yaloda tu. Io. Da sa sega ni kila tu na duidui ni vinaka mai na ca. Ka Jisu vinakata mo katakata se mo dau batabata. Dou kakua ga ni bosoka vata. Dua na vosa levu qai kaya ke o Jisu, na ituvaki ni lotu eda sa tu kina nikua. Sa via luaraki keda sara ga mai gusuna. Ia na noda vakasisila. Io. Ni da bosoka vata tu, e? Eda sega ni tu e dua na yasana meda dei, meda rawa ni vakaraitaka kina na bula ni lotu e dodonu me laurai vei keda. E talatala, au vakavinavinaka meu semata wale ga na vuku ni vakasama ni vakaraitaka tu qori na vuku ni veiwekani e saga tiko na Kalou, e. O ratou mai Leotisea, dua na vakarau ni bula o ratou sa bulataka. Ni ratou sa tukuna o ratou, keitou sa Keitou sa vinaka tu. Ni tukuna tiko na Kalou, sega, noqu loloma tiko qo. O ratou sa mai vakaraitaka na tikina i ra, ko ni wilika tiko ya. Tikina 17, tukuna o ratou ni, keitou sa vutuniyau, keitou sa vinaka tu qo, keitou sa, me na kena vosavosataki beka na gauna qo, keitou sa set tu qo. Set sara tu qo. A set tu qo. Eratou na set tu nomu loloma qori, keitou vakavinavinaka, io keitou sa set tu qo. Va e dua na vakarau ni bula. Au kila ko sa raitawasei keda tiko mai, baleta na Kalou. E tukuna o koya na nodatou wiligusu mai cake. Mo dou tiko ga ena loma ni noqu loloma. E? Abide. Abide, man. Mo tu ga kina. E sega ni o lako tani mo lai tukuna mo sa tu vinaka. Sega, o iko mo lai tiko ga i loma. Na nomu vinaka me tiko i loma ni nona loloma. O na nomuni wilika toka ga, o vakaraica ni sa veitawase mai vakalailai na veiwekani, a? E sega ni tawase vakalailai. Ya na ituvaki vakaloloma. E dina. Tuvaki ni rusa. Dou na raica ni tuvaki vata ga ka yaco mai Sotoma kei Komora. Sa lako yani o Loti vei rau na vugona. Rau kaya vei rau na vugona, e, bogi nikua sa na vakarusai o Sotoma kei Komora. Meda tou mai dro. Rau kaya na vugona, qo na vosa vavalagi rau vakayagataka vei Loti. You must be joking. Sa dina. Na bula vinaka, na bula marau, rau sota tu. E, iko veiwali tiko mai. O rau kaya tale vei Loti, you must be joking, iko veiwali tiko. E vaka ra dau kaya na gauna qo, ko ni qito boy. Io, ko ni qito. Io, raica na bogi ya, a caka kina veivakarusai. Au sa kaya oti. Qo na ituvaki ni lotu vakaloloma. Se bera ni sogo na katuba ni loloma, se bera ni lesu mai o Jisu. Me sa vakaraitaka tu e dua na tamata ni se, au sa, ke balea, e sega ni laurai i tuba. E tu i loma na vakaloloma ya. Baleta ni tukuna tu o koya, e sega ni, vaka me vakaraitaka na nona ivukivuki se na nona ivalavala ca. Io, na lomana, e tukuna tu o koya, sega, au sa lotu vinaka tu beka qo. A blessing cava tale vei kau tiko mai qori, sa ko qo sa cava. Sa vutuniyau, a tau tiko qo, e? Okay. Sa levu tu na noqu iyau, sega na ka kau sa dravudravua kina. Sa qai tukuna o koya, sa sega ni kila ni sa iko ga na ka lomani. Sa raica na Kalou na tawase ni veiwekani kea. Baleta ni sa tukuna na tamata se, au sa vinaka tu qo. Ke, ena ituvaki ni bula ya. Keitou na qai wilika na tikina 20. Sa vakaraitaka sara tu ga. O Jisu sa tu i tuba, sa biliraki mai tuba. Isa. Sa dua na bula vakaloloma sa tu ga. Na bula vakalituese, na bula sa sega ni sema tu na veiwekani. Ia na ivalavala ca levu, na vakaloloma levu ni bula vakayalo keda na sotava tiko ena otioti ni gauna qo. Ena gauna sara ga eda vosa veivosaki tiko kina qo. Yaco donu mai na kena lesoni meda mai vakananumi kina na veiwekani. Emeni. Emeni. Matai ni Joni wase 4, e, drau sa kaya tiko na turaga e liu ya, sa loloma na Kalou, e. E caqo, baleta ni kaya tiko mai na ivola ni Vakatakila tou wilika tiko qo. Sa sega ni kila, tikina e 17 ya, e, ni sa iko ga na ka lomani. Lomani, e tukuna o koya ni o ka vakaloloma, e. Io. E matai ni Joni wase 4 tikina e 8. O koya sa sega ni dau loloma, ko na loloma tu dau veilomani. Sa sega ni kila na Kalou. Baleta na cava? Ni sa loloma na Kalou. Ena ka oqo sa vakaraitaki kina na loloma ni Kalou vei keda, ni sa tala mai ki vuravura na Luvena e dua bau ga na Kalou, o koya sa vakatubura ko koya me da bula ena cava? Ena vukuna. Qasenivuli. Mai. Iko sa qai tukuna ga qori, o koya sa loloma, e sega ni vakatakila na Kalou, e? Na broken relationship. Na Kalou, nodatou wilika tiko mai na Vakatakila, tukuna na tikina qo, na nodatou wiligusu. Ni na loloma levu ni dua e solia na nona bula ena vukuna tale na wekana. Io, na broken relationship qo, me sa mai laurai kina, sega, sa rauta toka ga qo, au sa kua tale ni qai vakaitavi na veisoli ka qori. Au sa, na gauna ga o tawase mai kina, o iko sa na sega tale ni qai raica na wekamu, e? Vaka me sa buawa vei iko ira na wekamu. Sa dua na tawase vakaloloma sara. Vakaciri loloma, e? Ia na kedatou ituvaki dina ni bula, de vinaka me tou lai wilika me tikina e 18 talatala. Vakatakila. Kaya na iVola Tabu. Au sa vakavulici iko mo mai volia vei au na koula sa vakatovolei ena bukawaqa, mo vutuniyau kina, kei na isulu vulavula mo vakaisulu kina, me kakua ni rairai na nomu luvawale e veivakamaduataki. Mo lumuta tale ga na matamu ena ilumu ni mata mo rai rawa. Isa, e? Da vavinaka na lomalagi, se dolawa tu ga na nona katuba ni loloma. Emeni. Se veivauqiti tu ga. Raica na Kalou cakava tiko na nona SWOT analysis. Raica mai o koya so na malumalumu, soqosoqo lotu vitovitu. Raica mai so na ka era vinaka tiko vei ira, sa vo lailai sara tiko. Qai raica mai o koya na leqa e koya era lako curuma tiko. Sa qai veivakamasuti, veivakauqeti. Ko gona ga na opportunity solia vei keda na Kalou. Yalo, kaya tiko na tikina, gona tikina e 19, tikina e 18. Au via solia vei kemudou e dua na ka e vinaka cake mai na ituvaki ni bula vakaloloma dou tu kina. E tolu na ka e kaya ni Vola Tabu ke na solia. Kaya o koya, dou mai volia vei au na koula sa vakatovolei. Kena ikarua, dou mai volia vei au na isulu vulavula mo dou vakaisulu kina. Vata kei na ilumu ni mata dou mai volia vei au. E talei na vakanananu qo e biu tiko vakayaloyalo, na tolu na ka lelevu qo na rawa ni solia vei iko na Kalou. Keda meda lai kauta mai vua na Kalou na ka tolutolu qo, me rawa ni wali kina na noda luvaiwale, na noda mataboko, kei na noda bula ni nanuma tu ni da vutuniyau. Kei na cava mada na ilumu ni mata meda lai kauta mai vei Jisu. Keda sa rawa ni boletaka tu na noda kila ka, na noda experience, na noda itutu vakalotu, sa rawa ni cicivaki keda tu na gauna nikua. Na ilumu ni mata sa i koya ga na Yalo Tabu. Amen. Na qai solia tale vei kemudou na Kalou na ilumu mo dou rai rawa kina. Na ilumu qo, na Yalo Tabu ni Kalou, meda na raica kina na veika ga ni Kalou. Veika titobu ni Kalou ena kilai ga mai na Yalo ni Kalou. Amen. Kaya o Paula vei ira mai Korinica. Sa rui ka bibi qo me datou na rai. Meda kakua ni lako tu vakamataboko. Ia na Yalo Tabu ga ena lumuti keda tiko na veisiga, meda rawa ni rai tiko vakayalo ena veigauna kece. Amen. Au vakavinavinaka sara na vuku ni vakasama ya. Ena nomu a cavuta tale ga vakalekaleka dua na nomu vakamacala. Ni na nodatou sega ni lomani koya, tou sa biligi koya sara i tuba. Ia na ka vinaka kina na Kalou oqo, ni sa yaco i tuba, o koya se kauwai tu ga mai loma. Ia au sa via kaya, ena sega tu ga ni na kauwai tu ga. Sega ni na kauwai tu ga. Ena sega tu ga ni tukituki. Au sa via kaya, sa, we are running out of time. Na vuravura oqo sa expire tu na bula kei vuravura oqo. O Jisu ena sega tu ga ni tukituki ena noda bula. Sa cavuka tu na noda veiwekani vata kei koya. Koya oqo, se solia tu ga vei keda koya dua na gauna oqo. Yalo vinaka. E kaya tiko na tikina 19. Ke koya tale ga, o koya ira kece ga au sa lomana, kau sa vunauca ka cudrova. Gumatua ka veivutuni. Gumatua. Yalo vinaka. Gumatua. Au sa solia tiko vei iko na iotioti sara. Amen. Dou na raica, dina ituvaki vakaloloma kei Litosia. Na reward levu duadua qai soli vei Litosia. Me ra na rai tiko vata kei koya, me rau lai lewa vata na matanitu mai loma. Ia na inuinui se vo tiko vei keda na lotu vaKarisito. Dina ga ni vakaloloma na ituvaki ni bula vakalotu nikua vei keda. Ia na Kalou sa kaya tiko, raica, iko gumatua ga oqo. Mo qaqa mai na ituvaki ni bula iko tiko kina oqo. Kedaru lai dabe vata. Daru wasea vata na itikotiko vakaturaga nei Tamaqu. Ke bale se rogo tiko na tukituki na gauna oqo. Tukituki. Dolava, dolava. Okay, tou sa na qai cawiri mai vakamalua ena vakasama ni tukituki, rau sa tekivu dolava tiko na turaga, e. Tou raica na isulu, vakaraitaka tiko talatala. Wilika tiko mai na Vakatakila oqo. Mai dua na ka tukuna vaqo o koya mo tikina 18, e? Mai volia vei au na sulu vulavula. Okay. Tiki ni ka me mai volia na isulu vulavula mo vakaisulu kina, me kakua ni rairai na nomu luvaiwale. Luvaiwale. Na isulu qo. Na isulu qo, ke o lako na Kalatia wase e 3, tikina e 27, e? Ni sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina. Koi kemudou yadua sa papitaisotaki vei cei? Vei Karisito. Kena ibalebale, ni da vakaisulutaki vei Karisito, eda vakaisulutaki ena loloma, a loloma kina vua na Kalou, loloma ka lomani keda kina o koya, ka solia kina o koya na cava? Na bula, e? Kena ibalebale keda sa vakaisulu, keda sa raica mai na imatai ni Joni 4:8. Sa loloma na cava? Kalou. Na Kalou. Kena ibalebale, o kedatou tale ga na noda bula ni veisiga, sa dodonu tale ga me tou sa na veiraiyaki tiko, e? Ko sa na via tekivu toka ga, tekivu vaka me sa na via toso toka mai vakamalua na batabata, e? Na bula ni veisiga, na cava eda cakava, e? Nanuma ni rawa ni laurai kina o Jisu. Se laurai tu ga kina na cava? Na vakasama ni noda dui nanumi keda. Ko qo na keda ituvaki dina. Ko sa qai tiko me cava? Me laurai. Kedatou sa vakarau masu so na yakavi, e? Au sa rogoca sa dau levu na kakana. Ka so na bula ni kana dau tiko kina. Sa so sa qai dau me veitaba, e? Me taba qai biu toka na Facebook. Me laurai ni da kana tiko. Au sa dau tukuna, shh, kua ni taba. Maleta. O tabaka qori ni so tale era cava? So ra via kana tiko, e? Dina taucoko. Io, e de vinaka cake me tou lako. Dua na gauna drau vosota, au se bau na inaki meu tukuna, sa ratou via cakava na siga ni sucu. Lako tale mai dua na Father's Day, dua na gauna. Au sa qai nakita me kua ni caka dua na Father's Day. Kau ga qo, vo e dua e leqa tiko me lai marautaka kina o koya na bula. Na vakasama ya tou raica qo, kemudrau na turaga, qo na keda ituvaki dina ko da sa cava. De vinaka meu wilika tikina e 19, e? O ira kece ga kau sa lomana, kau sa vunauca ka cudruva, mo gumatua kina ka veivutuni. E na vakasama ni koya e lomani, tukuna vaka o koya e vunauca. E vunauca. Io. E vakasalataki, e vakadodonutaki. Qai tukuna tiko vaqo o koya ena tikina e ra, mo gumatua kina ka veivutuni. Veivutuni me na vosa na metanoia, e? Metanoia, tukuna vaqo o koya about turn. Mo cowiri, tavuki sara ga mai na gaunisala eda sa lako tiko kina. Na keda ituvaki, na vakasama ni luvawale ko tou veitalanoataka mai cake, kemudrau na veiwekani. Mai caka na veivunauci qo, cakava na Kalou me na were o Iteni, e? E sega ni ka vou. Qo dua na leqa sa tara tiko mai na kawatamata ena veitabagauna kei vuravura. Keitou sa lako mai qo na veivunauci gona qo. Io. Dua na veivunauci qo, cudruvi, veivunauci. Sa caka kina na tukituki ko drau veitalanoa tiko kina. Au via wilika la ga na tikina qo, Vosa Vakaibalebale 12:1. O koya sa vinakata ni vakavulici, o koya sa vinakata ni vakavulici, sa vinakata na vuku. Ia ko koya sa cata na vunauci, sa druma. Sa me vaka la ga ni a vakaraitaka tiko na veivakavulici e cakava na Kalou, e? Na veivakavulici ni vinakata o koya me solia vei keda na vuku. E? Okay. Koya vinakata na vakavulici, ena raica o koya na vuku. Ia o koya e cata na vakavulici, e tukuna na vosa vaviti e vakayagataki tu na druma. Koya e cata na vunauci sa druma. Ko me caka na veivunauci vata kei na mai tukuni vua na cala ni vanua tiko kina me rawa ni yaco na veivutuni. Io. Ko yaco kina na tukituki ena wase 20. Ai, talatala sa tukituki toka ko me veivunauci. Mo wilika mada na tukituki qo. E sega ni tukituki tiko qo kei na mata ni dua na soqosoqo lotu se na vale ni lotu. Dou na raica na ka e kaya na iVolatabu. Tikina 20. Raica kau sa tu ena mata ni katuba ka tukituki. Kevaka sa rogoca na domoqu e dua na tamata ka dolava na katuba, au na curu vua ka vakayakavi vata kaya, ka na vakayakavi vata kei au ko koya. Amen. Dou na raica dua na tukituki qo, sa tukituki sara ga vei keda vakatamata yadua. It's very a personal approach e cakava o lomalagi ena vukuda vakatamata yadua. Qo sa rui dua na vakatulewa meda na cakava, ka na digidigi meda vakatulewa kina vakayalomatua vakatamata yadua. Sa yaco donu mai na kena lesoni qo. O cei e tukituki tiko meda na taro mai? Qori. Qo sa sega ni mai tukituki tiko qo na noda Mesaia. Io. Ena 2000 na yabaki sa oti. Sega. Ko na Mesaia vata qo mo wilika mada. Na lesoni ni macawa mai da na qai raica kina na itutu kece vakalou sa nona tu. Wilika mada ga ni vica qo. Io. E rua mada ga na wase e 5 ni Vakatakila. E kaya vaqo na tikina qo. Ia kemuni sa lesi keimami me keimami tui, me keimami bete tale ga vua na neimami Kalou ka keimami na lewa tu ga i vuravura. O wilika mada tikina e 9. Era sa meketaka na meke vou, ko i kemuni sa yaga me kauta na ivola, cecega tale ni kemuni ka vakamatei, ka voli keimami me nomuni dra mai vei ira veimataqali, kei na dui vosavosa, kei na veimatanitu, kei na veivanua me keimami nona na Kalou. Eda sa nona na Kalou. Ia kemuni a lesi keimami me keimami tui, me keimami bete tale ga vua na Kalou. Tu totoka, kemuni na veiwekani, o Jisu sa tui levu mai lomalagi, sa bete levu, kei keda tale ga sa tui, luve ni tui, eda sa bete tale ga i vuravura. Da na qai raica kina na veiwekani qo sa vinakata me mai vaqo, sa mai tukituki tiko o Jisu na tui levu ena ivola ni Vakatakila, kemudou na veiwekani. Kei na noda bete levu mai lomalagi. Tukituki tiko qo, na cava e tukitukitaka tiko? Sa tukituki tiko na noda tui levu. Me wilika mada ga vei keda vakatamata yadua nikua. Wilika mada na Same 24, brother. Same 24. Nona tukituki tiko na tui qo, na cava me cakava ena noda bula. Same 24. Dua na tikina ni vinakata me. Tikina beka e 7. 7. E repeat tiko na. Dolava na katuba? Io. Alright. Tikina e 7, e? Dou laveta cake na ulumudou. Right. Donu. Dou laveta cake na ulumudou, ko i kemudou na matamata ni koro. Ia dou laveti cake, ko i kemudou na kena isogo sa sega ni oti rawa, me curu kina na tui vakaiukuuku. Tikina e 8. Tikina e 8. Vosota. O cei oqo na Tui vakaiukuuku? O Jiova ka kaukauwa ka qaqa, o Jiova ka gumatua ena ivalu. E talei na ka tiko na kena vavalagi, lift up your doors, or eternal doors. Kemudou na eternal door, kemudou na katuba. Me curu ko na Tui vakaiukuuku oqo. O koya na Tui vakaiukuuku oqo, e kaya na iVolatabu, o koya e gumatua na ivalu. Au vinakata meu kaya e dua na ka. Ni da dolava na katuba vua, e kainaka e curu mai na Tui oqo. Jisu sa noda Tui levu tiko mai lomalagi nikua. Ni da dolavi koya na katuba ni lomada nikua, o koya na curu. O koya na cakava kece na ivalu ena vukumu. Ke bala, a ivalu ni vuli, ni kana, ni kece ga, veiqaravi kece ga, ena mai valu o koya ena vukumu. Ia na lesoni totoka da raica mai na yabaki sa oti. Emeni. Ena ivola i Josua. Nodra ivalu kece na Isireli, a valu na Kalou ena vukudra. Bera mada ga ni ratou tekivu valu sa mai tu o koya. Me vakaraitaki koya ni o dou wawa na noqu ivalu qori. Ia, na iyaloyalo vata qo me basika tiko qo, ni da dolava vua na katuba. Kaya o koya, au na vakayakavi, fellowship. Veimaliwai. Io, na raica na totoka ni veiwekani kei na veimaliwai. Na drau sa na sema tu nomudrau veiwekani ya, ena lai laurai mai ena ka kece iko na cakava. Vinaka vakalevu. Vakarautaki na itukutuku, sa rau ka vakaraitaka tiko na turaga, sa laurai tiko o cei dina itukituki, e? Io. E, na leqa tiko, da rawa ni tarogataki, e qai dola na katuba se sega. Ena Vakatakila 3:20, e sega sara tu ga ni macala tu kina, qai dola mai na katuba se sega. Eda dui solia na noda sau ni taro, ia qai dola, ke dua e taroga iko kila vakacava. Sega tale ga ni rawa ni dua e kila. Se sogo tu ga, eda kila vakacava. Ena nomu iVolatabu, ke iko na vakaraica toka qori, raica au sa tu ena mata ni katuba. Mai na vosa katuba. E laurai tu kina e dua na turaga, e dua e kacikaci tiko ena mata, nona itutu mata ni katuba. Cava cakava tiko o koya, e tukituki, e kacikaci. Cava e vinakata me dola na katuba, me rawa ni cava, me rawa ni curu, me lai vakayakavi. Na kena dola se sogo na katuba e sega ni macala. Qori qai vakatau vei iko na tukutuku vakaraitaka tu o talatala, e? O kevaka e dua e cava? E rogoca. Ia o koya e dua e rogoca. Ke ko na raica na matanivola lailai, matanivola na kabi toka na yasa ni katuba. Koya na kitaki iko mai kei na sere i Solomoni wase 5. Era vagataka o ira eso na iyaloyalo, na italanoa ko ra sa kila rawa tiko. Me boroya kina na iyaloyalo ko vinakata na Kalou me vakaraitaka. Ke na lako mai na sere i Solomoni wase 5, kena italanoa e dua na turaga vuku, e? Ko lai vakayacori tale ga na tukituki e mata ni katuba. Turaga vavutuniyau. Lako koya na nona were vata kei na watina kei ira na wekana, ko na wekana tou tukuna tiko qo. E? Era lai kana, ra gunu, tukuna o koya, dou gunu vakalevu, e? Dou kana vakalevu na daulomani. Tukuna o koya, tikina e 2, au sa lai moce, ma sa lai davo o koya, sa qai yadra na lomana. Tukuna o koya, a domo i koya kau sa lomana, sa tukituki tu. E lai davo toka o koya, e kida toka. E sega ni se lutu sara na moce, e yadra tu na nona vakasama, e dua e tukituki. Kerea tiko o koya tiko mai tuba, tukuna o koya, dolavi au na wekaqu. Me dola mai, me tukuna vaqo o koya, me rawa ni sa susuga wale ga na uluqu ena tegu ni bogi. O koya tiko i loma, o koya sa qai vakaulubale. Raica na kacikaci vakayacori, Vakatakila, e kaci tiko o koya tiko i vei? I tuba. Tuba. Ena sere i Solomoni, sa vakamacala tiko o koya tiko loma ni vale. Io. E tukuna tiko mai o koya na cava e yaco tiko i tuba. Tukuna o koya, o koya sa qai saga me dolava na katuba, ni o koya tiko i loma, o koya sa qai vakaulubale. Tukuna o koya, raica, au sa luvata oti noqu isulu. Sa dara tu na isulu ni moce. Au sa vua oti na yavaqu, e rogorogo dina ena bula vakaitikotiko. E tou qai kila na italanoa ni ulubale lokiloki ruarua, e. Koya tiko mai tuba, sa qai saga me dolava na katuba, qai sega ni dolava rawa. Baleta na idola tiko i vei? Toka i loma. Toka i loma qori. Loma qori. Io. Okay, toka i loma. Okay, sa qai tukuna o koya, sa qai yavala na lomaqu. Qai tucake o koya me lai dolava na katuba. Na gauna qai tara kina o koya na idola ni katuba, qai tukuna o koya, qai kidacala o koya ni sa raica o koya na mura tasova mai ligana kei na itautauri ni loa kei na idoladola. Kena ibalebale na bula ga koya marautaka tiko o koya na siga kadua. Ni sa lai davo, e qumia tu ga o koya e ligana me yacova na gauna e yaco kina na tukituki. Kena ibalebale na ulubale ni kena luva na isulu, vua ena yavana, rau rogorogo dina ena bula vakaitikotiko, rau ulubale cava? Lokiloki. Rau ulubale lokiloki ruarua. Na leqa dina ga e tiko ni cava na ligana? E osinai tiko na ligana, e tawa tiko na ligana. Na taro eda na tarogi keda kina nikua. Na tukituki sa na yaco tiko ena mata ni katuba na nodaru bula. Na taro eda na tarogi kina, na cava ko qumia tiko qori? Ko e vakalatilati tiko, vakatatao tiko ni nona curu mai o koya na cava? Na cava tou wilika tiko mai kea? Na tui vakaiukuuku. E, o koya na sa qaqa ena ivalu. Na bete, ko me curu mai. Koya e vinakata tiko o koya me mai veitalanoa. Tukuna o koya, au vinakata meu vakayakavi, e? E rogorogo rawarawa toka na vakasama ni vakayakavi, ra veiwekani. Ena noda bula ni veisiga, e? Na vakayakavi, Vei kedatou nikua, vaka ga e dua na gone ni kana. Vei iratou ni ra veitalanoa, e tolu tu nodra gone ni kana. Kena imatai, katalau. E yacana tiko na akaratisma. Na akaratisma, ka ga katalau, dua ga na kena madrai, gunu ti, se waini, tonia ka na lako. Na vasigalevu na yacana tiko na ariston. Ariston, vaka ga na kedra vaqara na gone koronivuli. Dua lewa ga vanua ni dabe kina na kana. Na vakayakavi ko tagica tiko qo Vakatakila 3:20. Yacana tiko na deipnon. Deipnon, ka dina vei tukuna tiko koya. Qo na kana dina, qo na kana ni veitalanoa. Koya e lako tiko vei kena italanoa kemudrau turaga. Ko na rebuke. E? Au vunauci iko. Na cava iko cakava nikua? Au kaya, drau sota kei cei ka? A cava drau cakava? Cava drau veitalanoataka? Koya na lako tiko mai kina vakasama ni noda mai vakananumi tiko. Na cava iko cakava tiko? Se na taro levu tu taroga nikua. Na cava iko cakava tiko nomu bula ni veisiga? E vakaraitaki kina na veiwekani ni loloma lomani iko kina na Kalou. Drodro tale vei ira na so. Se o qumia toka ga me nomu. O qumia toka ga me nomu. Koya tou lako mai kina na vakasama, kemudrau na wekaqu. Ko sa veitatau tiko mai kina ko vei kedatou. E? Na loloma ko tou sa veitalanoataka tiko. Joni 15. Amen. Cava e tukuna ko na Joni 15? Dou tu vei au. Au na tu vei kemudou. Au na tu vei kemudou. E sagai tiko gona koya me dola qo, me rau veitalanoa na Tui vakaiukuuku. Io. E? Na ka, o koya sa qaqa na ivalu e noda bete. Me rawa ni vakasalataki keda. Meda kila na keda ituvaki dina. E ko na ka ga cakava ko vei a tamata ma. Io. Au rogoca dou momo qai rere. Ko sa kana. E lewa. Io. E? Na veitalanoa ya se lako tiko ga qo. Na nona vinakati na tamata me kilai yalona. Me raica koya na kena ituvaki dina. Kemudrau na turaga, sa totolo na gauna. Joni 15. Ni bera ni tou mai cava. Tiki ni Vola Tabu kilai levu, e? Tou wilika mada ga na tikina e 1. Tikina e 1, e vakatoka vaqo, koi au na vaini dina, ka sa ivakatawa ni were ko tamaqu. Tala? E talanoataki tiko e dua na vosa vata o Jisu, e? Na totoka na Joni wase 15 qo. Sa qai kaya tiko kina. Ia, na tabaqu kece ga sa vosa, sa maka o koya me vua vakalevu sara. Dou sa qai samaki ena vuku ni vosa au sa vosataka vei kemudou. Sa qai kaya na tikina e 4. Dou tu vei au, kau na tu vei kemudou. Me vaka sa sega ni vuravura na tabana vakai koya, me vaka sa sega ni tu vata kei na vaini. Vei keda na veiwekani, dua na irairai ni bula vakalotu e me laurai vei keda. O Jisu na vaini, o keda na tabana. Kena ibalebale na kalougata, na kena mesataki na noda bula vakayalo e vakatautaki mai na vuana. Meu kaya tale vaqo na noda tubu cake meda matua vakayalo, na veiqaravi kece eda cakava ena loma ni lotu, ena qai vakilai ga ena vuana, e. Na vuravura ni veiqaravi i tuba, taudaku ni lotu vakabauta, e mesataki na noda cakacaka mai na ka eda cakava, e. E laurai eda. Ia, na vuavua ni noda veiqaravi vakalotu, ena laurai ga ena vuana. Au via vukei koya ga, talatala. Baleta na vunikau e rawa ni drodro vinaka tu, e belebele vinaka tu a drauna. E sega ni vua. Ke sega ni vua, e sa dua vunikau sa sega sara ni yaga. Sa vu ni buka. Io. Se me drodro lelevu tu, oti me sega ni lako mai na vuana. Me vakaraitaka tu qori, e sega ni kauwaitaki na, e kauwaitaki tiko na vua. Ia na vua ya, ena rawa wale ga ke iko sema tu i kena vuniwai. I na vuna. Vei keda na veika, na mataqali vua vakacava meda kila, au takoso mai vica na vua ni pea, na vica na siga sa oti. Vakalevu sa toka vaqo na vua ni pea. Vinaka sara, e? E, kana vinaka, e qai vuavua lelevu, e. Baleta e vakatautaki tiko mai na vuna, na kena. Na vuada, na noda bula vakalotu, na noda matua vakalotu, e sega ni vakatautaki mai vei iko. Amen. E vakatautaki tiko mai na vuna. Na vunikau, na vunikau ko iko sema tiko kina. Kena ibalebale na vua e dodonu me laurai mai vei iko na vua vakalou. Amen. Baleta iko sema tiko na vunikau, na vunivaini vua na Kalou. Amen. O keda, eda na qai vuataka tiko na bula vakalou, na itovo vakalou, keda raica tiko na macawa qo, na bula ni loloma vakalou, keda na laurai mai vei kedatou. Amen. Kena ibalebale, sega tale ni da qai veiubia na noda bula vakalotu ena natural ga. Ni ko sema ga, ena laurai ga na vua e kilikili. Ia na vakasama dina ya, e? Keitou meda sema. Dou tu vei au, au vei kemudou. Ke dou tawase, sega ni rawa e dua na ka. Au nanuma sara tiko na Filipai ko se tarai mai na vula tolu sa oti, e? Wase 2 tikina e 5. Me tiko ena lomamudou na yalo oqo, ka tiko tale ga vei vei Karisito Jisu, e? Na veiwekani, koya na veitalanoa da cakava tiko nikua ena Joni 15, e cavuti kina vakatini na vosa oqo, tu vei au. Abide. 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 Io. Dou tu vei au, e au vei kemudou. Ena bibi na vakasama oqo, ke so e nanuma tiko ni dua na vakasama e qai mai basika koso tiko ga, e sega. Vakasama oqo na vakasama ni veitauraki, na veiwekani. A lako yani na Kalou na ivakatekivu, rau sa yali na vuda, ko ratou dau lai veitauraki ena loma ni were. Ena italanoa ni mai Vakatekivu wase 5, na italanoa ni nona sa mai yali eke o Inoki, tukuna vaqo o koya ni rau dau lako vata kei na cava? Kei na Kalou. Vakatekivu wase 6 tikina e 9, tamata yalododonu o Noa. Sega ni cala ena nona itabatamata. Tukuna vaqo ni rau dau lako kei na cava? Rau dau lako kei na Kalou. Na gaunisala ni nona vakaveiwekanitaki koya na Kalou vei ira na tamata, e sega ni ka vou. E? Na leqa e tiko oqo, e leqa tiko na tamata e nona vinakata me rawa ni kila na Kalou. Kemudrau na turaga, me rawa ni tou toso na vakasama tou tara tiko mai ya, na vakasama ni gumatua, e? Raica mada qo kevaka au lesuva vakatotolo na Joni, matai ni Joni wase 5, e? Tikina e 4, dua na vakasama vinaka tiko ya. Tukuna vaqo o koya, ni sa rawai vuravura ko koya yadua sa vakasucumi koya na Kalou, koya oqo eda sa rawai vuravura kina ena noda cava? Ena noda vakabauta, e? Na vosa vavalagi e rau vagataki rua tiko na vosa na victory vata kei na cava? Overcome. Vei kemuni ra veiwekani, na vosa rau sucu kina o rau, veivosa tautauvata. O overcome, koya lako mai na vosa na nikao. Nikao, koya e ka lako tiko mai kina na vosa overcome. Kena ibalebale ni gauna sa dodonu mo sa druka, se o viritaka na itawelu, se o kaya ni o sa soro, o qai kaya e lomamu, tovolea tale mada vakacava? Vakadua. Sa dodonu mo sa leqa. E? Ia, na vakasama ni victory koya lako tiko mai liu, na tikina koya lako tiko mai liu, ai? Na vakasama ya kemudrau na wekaqu, e lako mai na vosa na Nikei. Nikei qo koya sa qai mai vuki tiko na vosa vavalagi me cava? Nike. Nike ga tiko. E lako mai koya na vosa na vakasama ni victory qo. Rau vagataki ruarua toka i ke. Ia ko ira kece qo e laurai tiko kina na loloma ni cava? Na loloma ni Kalou, e nona saga me maroroi keda. Okay, sa vakarau mai cava tiko na tou veitalanoa na keda isema. Na tamata vua na Kalou. Na cava, na vakasama noda tu, dou tu vei au. Au na tu vei kemudou. Au na tu vei kemudou. E rawarawa toka na kena veitalanoa. Rawarawa. E rawarawa me tu, dou tukuna vaqo eso, a vosa a cagi. Io. Cakacaka, me vala. Rawarawa meu kaya, au lomani Jisu. Ia niu vakatovolei. E yavutaki sara toka na noqu. Rawarawa meu kaya, na lomani Jisu, ni dua ga tu na vei, au dua tu noqu leqa, au kerea tu mo dua na ibe qori. A cava? Sa dau tiko dina, e ca ga, baleta sa tiki tiko dua na ituvatuva, e? Io. Io, rawarawa meu kaya, au lomani Jisu. E rawa ni so na gauna da na tu cala. Io. E? Da na tu cala tu. Baleta ni tukuna tiko o koya, dou tu vei au. Vakavica tiko o koya, dou tu vei au. Abide in me. Ena gaunisala ga ena rawa ni dou e vakacalai kina. Ke cala na vunikau e sema tu kina. Right, na wilika qo, me vaka ni sa vakaraitaka mai qo. Raica qo na isau ni ko sa gumatua mai na bula vakaletu ese. Io. Au na solia vua sa gumatua sara me tiko vata kei au. Right. Right? Ni ko sema tu ga vei Jisu nikua, io, sema vata nikua, iko na lai tiko vata kei koya. Sa lewe, o lewe ni nona matavuvale, sa lewe sa toka ni nona matavuvale. Io. E talei na vakanananu qo, sega ni va, sa rui ka bibi me vaqaqacotaka na isema ni veiwekani ya. Amen. E kaya vaqo na Efeso wase 2, dou a mate tu na caka cala, dou sa qai vakabulai vata kei Jisu. Amen. Dou sa qai vakaturi cake vata kei Jisu. Dou sa qai lai vakatikori vata ena veiyasana vakalomalagi. Ena tikina Efeso wase 2 tikina 6. Na vata i ke. Amen. Matai ni Tesalonaika wase 4, tikina, ni na lako sobu mai na lomalagi na domo ni kaila kei na agilosi turaga. Kaya na kena iVola Tabu, ena qai tu cake taumada ko era mate era tu vata. Amen. Kei Jisu, era na qai kau cake vata ena o. Oti ya sa ra qai lai vakatikori vata kei Jisu ena veiyasana mai loma. Amen. Dou na raica na veiwekani ya. Veiwekani. Vata ni bula. E sa rauta me kaya na iVola Tabu na Kalatia 5 tikina 6. Vei keda sa da tiko ena gauna ni Yalo Tabu nikua, dou lako voli ena Yalo Tabu. Walk in the Spirit. Me vaka ga a lako vata kei Inoki na Kalou, vaka kina kei Noa, keda meda lako vata kei na Yalo Tabu na veisiga. Ena bula. Vakacava ke o qai kaya, io, okay, au sa na qai kau cake na gauna ya, keirau sa qai lai vata ga i kea. Sega, vata ni kea, qai lai vata i kea. Kena ibalebale na veiwekani, na vata me ra da vata rawa i ke, vata kei na Kalou. Dou sa sema vata kei koya, sa qai o vata kei ira na cava? Tamata. Kei ira na wekamu, qai tukuna o koya na ka iko cakava vei ira qo, era via kana, iko vakani ira, vakaisulutaki ira na ira luvawale, e? Ka o cakava vei ira, iko cakava vei cei? Okay. Na loma ni 1 se 2 na miniti qo. Nikua ko na vata qo, dou sema vei au. Dou cakava tiko tabana agriculture. Grafting, e? Okay. Musu mai dua na kau, sa kauta na mai dua, qai sema. Ia, ko ka bula. Musu ga qo, sema sara. Rau mai. Ia, koya qo. E rawa ni sema sara tu ga dua ka cava? Ka mate. Dua ka mate. E rawa ni bula. Ni bula. Okay, koya qo, koya talei kina na sema qo. Sema qo, ke dua e nanuma sara tu ga ni sa mate, sa oti, sa sega ni dua na kemu yaga. Era sa kaya na tamata, the end. Sa oti keri. E na, ko na marama sa mate, na gone yalewa mate, na luvei Jairo. Marika wase 5. E, kua ni qai vakaoga tale na ivakavuvuli. Sa mate na luvemu. Ke mate sa oti. E vuku ko vei Jairo, e tukuna ko vei Jairo. Kua ni yalolailai, vakadinata ga. E, sa ratou mai tukuna, sa bera, sa mate o Lasarusa. E tukuna ko, kua ni leqa, au lako ga, sega ni mate ko, au lako mo mai vakayadrati koya. Titoko nei Eroni. E cava yaco na titoko ya? Ko na Tiko Voli mai Lekutu, wase 17. Tikina e 10, e? Kau mai na titoko ya, e dua na ititoko e vakayagataki tu mai na loma ni sa veivasagavulu beka na yabaki. Kamudu. Qai bula. Io, qai tukuni vaqo, na biu kina lako ena mataka lailai. E sa se, e vua, qai cava? E matua, qai tukuna vua ni amondi. Baleta ni amondi, o koya e se vua matua rawa ni bera ni vadrauna. Sa dina. Ia, ia e cakava o koya na Kalou, e cakava na ka ya ena dua na kau mate. Va, au nanuma tale ga na talanoa kei Ilaisa, ko na sui. Sui. Ia. E, mada ga sa mate, sa sui, sa vuca, sa process sara tu ni ka. Io, e biu ni kina dua na tamata mate, qai bula tale mai, ratou qai kidacala o ratou na bitu qai ni loma sa. Isikeli 37. E? Sui mate. Sa sui mate. Sui mate. Tosotoso vata kece ga. Me vakaraitaka tu na loloma, na kuku ni loloma qo. Kevaka e sa dua e mate, ko tikina vakayagataka tiko talatala. Na mate era sa tu vata kei cei? Vata. Bula ga. Amen. Kevaka e rawa ni qai bula e dua na mate, tu vata kei Karisito, ena gauna e lesu mai kina o koya, na ka e yaloyalo ya se laurai rawa nikua. Amen. Ke dua e nanuma tiko nikua ni sa sega na kena yaga. Nanuma beka na kemu italanoa, ra vola na nomu itikotiko, na kemu iboi ra boici iko kina. Se dua na roka ra rokataki iko kina ena dua na dela ni dua na vanua ni boroboro. E kaya na Kalou nikua, ke ra kaya na tamata, sa bera. Tukuna na Kalou, sega, koya sega ni dau bera. Amen. He's still on time. Amen. Koya yaco donu tiko mai. Tukutuku qo na veiwekani, e rawa ni yaco donu tiko mai ena loma ni nomu itikotiko vakaturaga. E rawa ni tukituki tiko kina na Kalou ena mata ni katuba ni nomu bula. E vinakata o koya mo drau veitalanoa. Reality check nikua. Dikeva mada na keda ituvaki dina. Amen. Se cava era kaya na tamata. Ke ra kaya sa sega, kaya na Kalou, sega e rawa. Amen. Ke dua e tiko qori, o kila ni nomu na itukutuku. Neitou masu me vukei iko kina na Kalou. E levu na italanoa vaqori e rawa ni ra talanoataka eso era tiko vata kei iko. So era sa vakadinadinataka na bula. Era kaya na tamata ni sa druka. E vukica na Kalou me yaco kina na qaqa. Sa neitou masu me vukei iko na Kalou ena itukutuku qo. Ka wale ga mo cakava, raica na ka iko kumia tiko e ligamu. Biuta, dolava na katuba, vakatarai Jisu me curu mai, me mai deifnono vata kei iko, me mai turaga ni nomu bula. Sa neitou masu yani nikua me vukei keda kina na Kalou. Neimami Kalou, vinaka vakalevu na loloma, vinaka vakalevu na vosota, vinaka vakalevu na veivakadeitaki. Ke ra sa kaya na tamata sa sega ni rawa, o ni kaya ni rawa. Ke ra kaya na tamata sa oti, o ni kaya sega, e se vo. Ke ra kaya na tamata sa bera, o ni kaya sega, e se rawa tiko ga. O ni yaco donu tiko ga mai ena kena gauna. Keitou masu ena vuku ni nona bula e dua e vakatudaliga tiko mai. Ni qai vukei koya, bolea na nona bula me qaqa ni rawa ni tekivutaka e dua na ilakolako vou vata kei kemuni. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami ivakabula. Emeni.